Ya elah, Re, namanya ge lanang. Udah bagenin, jangan diaru-aruin bae, tepinin. Neng! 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 Bocah gue panggilin ora nengok acan-acan ya, bener-bener dah. Apa sih, Mak, kata bisa nyaut? Lu dengerin dari tadi gue panggilin HP be dikujengin. Kalau orang tua panggilin tuh tungkulan, bangun, jelengek. Emang apa sih? Cucian, udah 2 hari lu rendem, ora lu cuci-cuci. Ntar dulu apa, Mak, mataharinya juga belum keluar dong, ngoceh bae ya. Orang tua galau kali. Galau be, galau lanang digalauin. Lanang ora semenggah begitu ge, udah pak tinggalin ge kalau ada lanang lain. Udah Mak, dia ngoceh bae ya. Lalu ongkoan itu rambut segala digulung-gulung udah kayak telur-teluran SD. Pantes ora kata, waduh, bentak-bentak udah. Lah biar cakep, Mak, Mak ora tahu. Lah gitu. Iya. Pinjemin gua apa? Dek. Dek. Ngapa sih bocah teriak-teriak bae ya? Eh, salah. Udah ngetok duluan. Assalamualaikum. Ngapa? Dek, itu ngapa? Tahu itu CS lu ngapa? Orang lain ini mah. Pasti lanang ini. Nek mingsan, noan, noan, misi, misi. Eh, lu. Noan lah. Gledek banget lu gua diusir-usir. Bilangin no dia jangan lanang bae diurusin no cucian no. Pada bentak bontok. Eh, lu ngapa? Ya lu jauh-jauh, lu bocah budak banget ibu. Lu ngapa? Wah, lanang ini mah lanang. Udah bener urusannya ini. Bener, buru-buru nonton iklan. Eh, dah, siapa sih? Susah banget ini HP. Ya. Oh iya. OTW OTW. Apa-apa? Gue bingung. Abis dinginan diem bae. Nah, coba. Wah, ora salah-salahnya ini mah. Lanang pasti. Ya. Hilo. Dia mah kon jarang galau. Lah, dia memang lanang mulu yang digalauin. Kagak tahu. Coba sini kita bujuk. Eh, lu ngapa? Lu tau ora rasanya diselingkuhin kayak gimana? Lu tau ora sakitnya diselingkuhin kayak gimana? Pergilah saja kau dari hidup. Ya elah, Re, namanya ge lanang. Udah bagenin, jangan diaru-aruin bae, tepinin. Ibarat mah ya naik motor. Kalau ora ditabrak, ya nabrak. Ya sama kayak orang pacaran ge. Kalau ora disakitin, ya nyakitin. Kita mah jadi wadon kudu kuat-kuat ge. Ya, kudu kuat hati, kuat iman. So, sekarang tugas kita sebagai wanita adalah hanya boleh berharap dengan Allah, tidak dengan manusia, apalagi cuma pacar.